Шыра аймааның чуртағҷылары узун хысханы ӱдезібістілер. Чыл сай пу пайрам 8 мартта, Ипчілер кӱнінде, иртірілче. Ӱлӱкӱннің таңын прай нимеде кӧр табарға чарир. Аймах ойын-марығлар иртірілчеткен орыннарның чазалғанында паза чыылысхан чонның ачых-чарых кӧңнінде. Сценада пос кӧңнінең ойын турғысчатхан артисттер устарын кӧзіткеннер. Кӧрігҷілер улуғ даа частығларның, олғаннарның даа сарыннарын ізіг ая сабызынаң удурлап турғаннар. Уғаа ӧріністіг, пӱӱн чахсы кӱн тӱсче. Прайзы сарнасчалар, ачых-чарыхтар, чӱрек толча. Амыр айас кӱнде кізілер пайрамға палаларынаң хада кил парғаннар. Мында прайзына хынығ. Оолағас, хызыҷахтарға аймах-пасха аттракционнар турғызылған, иң кічіглеріне дее, сарбахтарға даа тусты хынығ иртірер оңдай пар. Прай ниме чахсы парча мында, ниме, мағат организовать пол салғаннар пӱӱнгі ӱлӱкӱнні, батуттар, карусельлер, аттар чарысчаңнар, спортивный ойыннар иртірчелер. Мындох ит, сӱт паза чир тамаан алып аларға чарир полған. Аал чуртағҷылары пос кӱзінең ӧскіріп алған ниме-нооларны сатханнар. Аннаңар паалар тың на аарлығ полбааннар. Итсе, Шыра аймааның устағ-пастаа чыл ибіре аал хонии ярмаркаларын иртірче. Улуғ пайрамнардаңар чоох таа чоғыл, оларда садығ сыбыра полча. Чон хайдағ кӧп чыылып парған, прямо таңнастығ даа. Маңат прямо парча ниме пар. Киріде ползам, всё равно килгем. Ӱлӱкӱн кӧріп аларға. Порадоваться, ӧрініп чӱреемнең, прай чоннаң. Чахсы, чахсы ӱлӱкӱн полчадыр, ӧріністіг. Часхы кӱннең кӱнге кӱс алынча. Хар-пус тізең харах кӧзіне хайылча. Шыра аймаандағылар хысханы кӧгліг ӱдестілер. Иркенде турчатхан чалахай часхыны сарын-кӧглернең, ойын-марығларнаң удурладылар.